Fundur settur í sameinuðu alþingi. Fundargerðir síðustu tveggja funda hafa legið frammi og verða nú undirritaðar ef enginn hreyfir andmælum. Í upphafi þessa fundar vill forseti taka eftirfarandi fram. Allt frá því að forseti tók við embætti fyrir rúmu ári hefur hann átt hið ágætasta samstarf við þingmenn alla, stjórnarþingmenn jafnt sem stjórnarandstöðu. Enda telur forseti sig hafa reynt að láta eitt yfir alla ganga í störfum þingsins. Það vita þeir háttvirtir þingmenn sem forsetastörfum hafa gegnt að nokkuð mæðir á forsetum sem jafnframt því að vera starfandi þingmenn til jafns við aðra háttvirta þingmenn skulu einnig hafa yfir umsjón með þinghaldi og starfsemi þingsins. Það engin nýlunda að miklar annir upphefjist síðustu vikur fyrir jólahlé, svo hefur einnig verið nú. Það kemur í hlut forseta að vera talsmenn þingsins til þeirra er leita þegar spurst fyrir verkstjórn og framvindu mála í þinginu. Viðtal fréttamanns Ríkisútvarpsins við forseta sameinaðs þings 18. desember síðastliðinn hefur valdið stærsta stjórnmálaflokki landsins áreindum sem ekki var ætlunin að efna til. Kvöldið áður hafði forseti raunar gagnrýnt ríkisstjórnina fyrir að leggja mál sín of seint fram svo að þau mættu að lögum verða fyrir jólahlé. Forseti taldi sig því ekki halla þar á neitt. Hafi forseti hagað orðum sínum á þann veg var alls ekki ásetning að ræða. Umræða svo sem framfór hér í fyrra kvöld var því langt umfram tilefni. Þung orð féllu og mun forseti ekki erfa þau og vonar að þeir sama gildi umrætt viðtal. Forseti vill þakka öllum háttvirtum þingmönnum góða og heiðarlega samvinnu við afgreiðslu þingmála í gær og vonar að svo mun megi einnig verða í dag. Útbýtt á fundinum. Í fyrsta lagi þingskjali 398, sólahins heimili þroskaheftra, skriflegt svar félagsmálaráðherra. Þá sagði hæstvirtur ráðherra að það veri óheppilegt að breyta stjórnarfrumvörpum sem hefðu meiri hluta á alþingi. Hver breytir líku stjórnarfrumvarpi nema sem hefur meiri hluta á alþingi? Það er Þessi orð og ýmis önnur fleiri voru mjög furðuleg í ræðu þessa hæstvirtar ráðherra. Og virtist bera ýmsar hugleiðingar hans í þessari ræðu, virtist bera keim af því sem hefur mátt merkja í störfum þessara hæstvirtar ríkisstjórnar að ríkisstjórnin sjálf geti ákveðið greiðslur úr ríkissjóði, ákveðið að skera niður fé til einstakra verka og það sé reynast að nánast formsatriði að fá það afgreitt á alþingi vegna þess að ríkisstjórnin hafi meiri.
En sá meiri hluti sem stendur að baki hæstvirtri ríkisstjórn, hann þarf þá að vera því samþykkur sem hæstvirtri ríkisstjórn er að hafa stað í þessum efnum. Nú, ég skal ekki tefja hér tíma, en ég tek að sjálfsögðu undir það sem að kom fram í lokin á ræðu hæstvirts samgönguráðherra, að það er ástæða til þess á nýju ári að fjalla þessi mál miklu nánar og betur hvernig hagað skuli starfsháttum við fjármál ríkisins og greiðsluheimildir úr ríkissjóði og einmitt til þess að, þjóna því markmiði hefur fjárveitinganefnd í heild lagt hér fram í dag frumvarp sem hæstvirtur ráðherra ætti vel að kynna sér. Til máls tekur háttvirtur annar þingmaður Vestfirðinga. Herra forseti, ég vil taka undir það að þetta frumvarp þarf að fara til lokaatkvæðagreiðslu hér í þinginu fyrir áramót. Og ég vil líka bæta því við að ég tel að hér sé aðeins upphaf á átökum milli þings og framkvæmdarvalds. Ekki spurningum nýjan meirihluta á Alþingi Íslendinga, af og frá að þetta eigi skylt við það. En þetta er aftur á móti spurningin það að ráðherrar átti sig á því hvar er upphaf og endir þess valds sem þeir hafa. Ég segi fyrir mig að mér finnst að það eigi að vera bljúgir menn sem koma til þingsins með greiðslur milli 8 og 9 miljarða fram yfir heimildir. Mér finnst að það eigi að vera hófærir menn. Því að ef að slíkt er nú ekki samþykkt að þinginu, hvað gerist þá? Þá bætast þessir menn einfaldlega í hóp brotamanna íslenskra þjóðar. Svo alvarlegt málið. Þá bætast þeir í hóp brotamanna íslenskra þjóðar. Manna sem ekki sitja sjálfir með ráðstöfun á sínu lífi. Þess vegna er það algjör nauðsyn að menn gerir sér grein fyrir því að auka fjárvitingar eru heimildar og lausar og hafa verið það alla tíð. Og það er ekkert fordæmi til fyrir því að hægt sé að breyta stjórnarskrá með því að brjóta hana. Ekkert fordæmi til fyrir því. Mér er ljóst að það hafa átt sér stað mjög harðar umræður og undanförnum árum það að þingmenn séu ekki að skipta sér af verkefnum framkvæmdarvaldsins og þessi umræða hefur staðið lengi. En hin umræðan, hvort að það gangi upp að ráðherrar gegni jafnframt þingmennsku, hún gæti komið á dagskrá ef ekki verður gætt hófsemdar í því að menn virði leikreglur og valds, annars vegar þingið virði vald framkvæmdarvaldsins og framkvæmdavaldið virði vald þingsins. Mér er líka ljóst að eitt og annað í því sem að við erum að leggja til hefur verið skorið niður frá því sem að frumvarpið boðaði eins og það kom frá fjármálaráðherra. Það hefur þó verið gert eftir þeim upplýsingum hagstofunar að þessar fjárhæðir væru ógreiddar og talið að hvorki himinni jörð væri í hættu þó að þær eruðu skornar út. En menn mættu þá líka gjarnan átta sig á því hver er staða þeirra þegna þessa land sem eru að greiða skattana í dag? Vita menn hve margir Íslendingar voru gerðir gjaldþrota það sem af er árinu
og vita menn hve margir þeirra munu ef til vill yfirgefa landið af þeirri ástæðu. Það má vel vera að ástin á rofabörðunum sé svo heitt að mannlífið sé minna metið. En ég held að menn verði örlítið að hugsa sig áður en menn taka slíkar ákvarðanir. Við höfum þörf fyrir bæði fólkið og landið. Og þess vegna vil ég segja það alveg á kveðið að ég tel að íslensk þjóð þurfi að gæta hófs í þeirri skattheimtu sem við þurfum á að halda til þess að verja hér velferðarkerfið. Við þurfum að gæta hófs. Því að svo hörð getur hún orðið að hún brjóti niður eðlilegt mannlíf hjá þó nokkuð stórum hóp Íslendinga. Ég hef orðið var við þann anda og reyndar oft heyrt hann áður að ef að ráðherra hafi ákveðið eitthvert hlut eða ríkisstjórn samþykkt þá beri skilyrðislaust að fara eftir því alveg án tillits til þess hvort að ráðherran hafði umboð til að gefa slíka yfirlýsingu eða það var á valdsviði ríkisstjórnarinnar að taka þá ákvörðun. Og ég vil að það komi fram hér og nú og verði ráðherrum ljóst að verði stjórnarskrá íslenska lýðveldisins ekki virt á næsta ári gagnvart aukafjárveitingum þá mun ég standa að því með stjórnaranstæðingum að láta á það reyna hvort að ráðherrar fari fyrir landsdóm. Svo alvarlegt er það mál í mínum huga hvort að framkvæmdavaldið ætlar að halda áfram að traðka á lýðræðinu eða ekki. Og það er rétt að hér og nú komi þessi yfirlýsing fram. Menn eiga rétt á viðvörunni, en það er vonlaust, gjörsamlega vonlaust að búa við það að menn bæti við kannski 8 eða 9 milljörðum upp á hvert einasta ár án þess að nokkuð sé gert ráð fyrir því við fjárlaga afgreiðslu og tekjuöflun fyrir íslenska ríkið. Mér er ljóst að ráðherrum er sumum kannski skemmt við svona yfirlýsingar, en það hefur samt aldrei gerst að ráðherrum væri skemmt ef þeir hafa lent í því að lenda fyrir dóma. Og menn mættu hugleiða það fyrir hvaða brot við erum að setja menn í tukthúsið á Íslandi, fyrir hvaða upphæðir, og menn mættu hugleiða það líka að það hefur sennilega ekki gerst áður í sögu íslenska lýðveldisins að jafn háttsettum aður hafi verið dæmdur í þessu landi og gert var nú fyrir skömmu. Það hlýtur að kalla á ábyrgð þingsins að sjá til þess að aðrir sleppi þá ekki betur ef að þeir virða ekki þær leikreglur sem þeim er ætlað að fara eftir. Útbýtt er á fundinum þingskjali 457, staða og horfur í íslenskum skipaiðnaði, skýrsla iðnaðarráðherra. Nú, ég hef svo ekki þetta fleiri orð, virðulegur forseti. Ég er enn þeirra skoðunar þrátt fyrir þær mæðingar sem ég hef hér lítillega gert grein fyrir að þetta sé þörf og góð nýbreytni að leggja fram þetta frumvarp til fjáraukalaga, og ég tel að hæstvirtur fjármálaráðherra eigi heiður skilið fyrir það að taka þá nýbreytni upp. Ég tel hins vegar að í kjölfar þessarar afgreiðslu þurfi að skoða mjög vandlega hvernig í framhaldinu skuli staðið að þessum málum. Það er að segja hvernig skuli þá með óvænt atvik sem ævinlega hljóta að koma upp innan hvers fjárlagaárs farið til að mynda frá þeim tíma sem fjárlaga frumvarpi er lokað og nýtt ár hefst og þangað til að fjáraukalaga frumvarp viðkomandi árs lítur þá dagsins ljós.
hvenær það skuli vera, hvernig það skuli afgreitt og svo framvegis. Ég held að það væri mjög þarft, virðulegu forseti og háttvirtir þingdeildarmenn, að í þetta yrði lögð vinna sérstaklega af hinu háa alþingi og viðkomandi ráðuneyti á fyrstu mánuðum næsta árs. Ástæðan fyrir því að sjálfsögðu sú að hér eru mjög merka nýbreytna ræða, að fyrir alþingi lagt frumvarp til fjáraukalaga á haustþingi fyrir yfirstandandi fjárlaga ár og það væri til mikils vansa fyrir alþingi ef alþingi leiki ekki slíku máli og mun ég því stytta mjög mál mitt og fara þess endregið á leit við alþingismenn að þeir bregðist þannig við í þessum nauma tíma sem eftir að tala heldur minna en meira þetta mál þannig að alþingi geti örugglega lokið afgreiðslu þess. Virðulegi forseti, það hefur verið rætt mjög mikið og lengi þetta fjáraukalaga mál. Lengur sennilega heldur en nokkurn tíman áður hefur gerst í sögu. Og hvers vegna það sem svo mikla umræðu hefur orðið? Það vegna þess að við erum hér að ræða fjáraukalaga frumvarp fyrir yfirstandandi ár. Og af hverju erum við að ræða fjáraukalaga frumvarp fyrir yfirstandandi ár? Vegna þess að hæstvirtur fjármálaráðherra hefur tekið þá ákvörðun að flytja slíkt frumvarp. Það alfarið og hefur verið í hans valdi hvenær slíkt frumvarp flutt. Og það að hans frumkvæði sem að sú gerbylting gerð í meðferð fjárlaga á Alþingi Íslendinga að það flutt fjárlaga frumvarp á yfirstandandi ári. Fjáraukalaga frumvarp á yfirstandandi ári. Þessu mega menn ekki gleyma í hýta umræðum. Vissulega eðlilegt við slíkar aðstæður að það komi til deilna og kannski harkalegra deilna milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Og því miður þá hafa fjölmiðlarnir gert það að megin atriði málsins eins og að það sé á einhver tímamóta viðburður að slíkt eigi sér stað sem ekki því að það hefðbundið deiluefni hér á Alþingi Íslendinga átök milli stjórnar og stjórnarandstöðu. En vegna þessara deilna og þeirra hörðu orða sem fallið hafa í þeim umræðum þá hefur kjarni málsins gjörsamlega farið framhjá í frásögn fjölmiðla og umræðum hér á Alþingi. En kom við frá svona herbyrginu. Já. Ha. Ólega fyrir að byrja. Já. Thank you.
Hún er konið hálfa því að